بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu, wananya wa Komori, wananya wa Komori, mlio harumwa ye masiwa yahatru yo mane, nde she isiwa sha Ngazidja, sha Ndzuwani, sha Mwali, sha Maore, nanu wananyasi walio harumwa ze ntsa na ntsa, walio harumwa ze ntsi na ntsi, walio harumwa ze continent, walo hunu en Europe, continent européen, source la hunu Farantsa, dans l'Hexagone, nanu wananyasi walo Italie yapvo, walo Allemagne yapvo, walo Russie yapvo, walo Angleterre yapvo, nanu wananyasi tsena walio en Amérique, walio aux États-Unis, walio Canada, walio Québec, walio Brésil, walio en Argentine, nanu wananyasi tsena walio en Afrique, walio Sénégal, walio Mali, walio Niger, walio Mauritanie, nanu wananyasi tsena walio en Asie, walio Philippines, walio Malaisie, walio Indonésie, walio au Japon, walio Chine, nanu wananyasi tsena walio dans l'océan Indien, walio Madagascar, walio La Réunion, walio tsena Île Maurice, nanu wananyasi tsena watukufu walio l'Antarctique, ha? Tsimnikani heni mwana Mkomori ya opvanu adjundrao, opvanu yalo planqué. Nganimniko salamu ya kisilamu ho dju yahahe, Mnyezi Mungu yamhifadhwi opvanu aliyo, ne makati madziro yanu. Mnyezi Mungu namnike réussite opvanu yaliyo. Mnyezi Mungu namnike rehma. Mnyezi Mungu namnike ye santé, ndizo nahamba, heni mwana Mkomori wadjundrao. Wananya wa Komori. Usiku wa leo, ngamina message, message ndraru basi. Heni message yapvo ndjorenga bese 10 minutes, ngamdjo uka sisi ma nationalistes. Sisi wasubuti. Sikadorenga wakati windji. Sikadorenga 1 heure, 1 heure 20, 1 heure et demie. Sitsofanya 30 minutes, hau 40 minutes, hau 45 minutes, ngeri ziya. Sha sikadonda hodjuma yapvo. Sihandza rifanye hata ritsende, ritsifanye 1 heure. Ba ngaridjuwa wondro kanga wananyasi wendji walio Komori, wadjwandza wadoridunga. Ngono, wadjwandza wadoridunga. No kwatsina ze crédit. Wakentsi pvanu waridunge hata wadofanya 1 heure au 2 heures. Ha? Kwatsu, ono. Yona nambo kaya, ngadjofanya 40 minutes. C'est suffisant, 40 à 45 minutes. Ngeri ziyi, watukufu. Ngaridjo hudja eza handani. Ngaridjo hudja pvanu rishemeza harumwa wade unu harumwa Covid-19. Ngono, ngaridjo hudja rishemeza parce que inde débat iliyo harumwa ze ntsu zinu, ngamdjuwa uka heni sa mdru yabuwa Facebook. Hau he mdru yandjiya harumwa ye télévision yahahe. Ngutsowona, toujours nde débat yinu, nde événement yinu, Covid-19. Ngono, yapvo ngaridjo hudja harumwa suala linu, mwana Mkomori yadjuwe, e mwana Mkomori rimnike ze conseil, e mwana Mkomori yadjuwe kamba ne ma criminels wanu, kwatsina haja nawo, ukamba bali kumani, katsina haja nanyi hata, hata, ha? Ukaya wakati wade unu, wanu tsi nde ma Afrika, Afrique du Sud. Tsi ndo wandru wala Afrique du Sud, tsi nde sha wa ma criminels wamba ze ndrabo. Parce que pvanu wandru wanu ngariwadungao de pas à pas. Heni sa wadjo kantsi wamba makaulu, ngarindo rekantsi retwaliya, e pvane mana mbaba Lukumani. Ngasina 3 semaines, tsi nde, tsi juzi apvo yarongowa, sha raye djarongowa ye direct, e message ya juzi. Harongowa, na mweshele watukufu hamba ukaya, uka wandru wakatowa nde Mwali, wala wandru wala Afrique du Sud. Izo azamba. Mwandzi wa bure pvahe huma ndimsaidiye. L'incompétent. Harongowa pvaha hazamba ndo ukaya, wala wandru wala Afrique du Sud watowa nde ula Mwali, wadja wa propager harumwa entsi yahatru, harumwa emasiwa yo mane. Entsi yo tsidjipoze question, epvale mana wakaurongowa lila, wambe heli yo zamba rindri. Tsidjipoze question, parce que tsika étonné, uka leo, mbaba Lukumani, namsaidiye, na Madame Yakout, la ministre de la Santé, wadjuwa mbo kaya, owade ula, owade unu, owata hunu, wanu wandru wa l'Afrique du Sud. Mi tsika étonné. Apvo watsudaza, sha wadjuwa pveze wazamba. Apvo nde pvela na boka watukufu wa Komori. Ngaridjo dja rambe vérité. Wanu, basi rifanya ze recherche piya ridjuwa, ewade unu, ndo pviya kawe harimwa entsi yahatru. Sérieusement. Wanu, ngaridjo dja rambe suala la handani ili. Suala la pvili tsena. Ngaridjo upvira harimwa wananyasi, ndjo kandza niwarongoze pvanu. Bese wandru wawo ngandjo wavumbuwa en troisième position. Non, nukta ya raru bese, wananyasi, ndjo kandza niwarongoze pvanu. Ngandjo nika réponse e mwananyasi Mudu Karajali. Ngandjo dja nimnike réponse pvanu. Ba pvanu wandru wanu ngwafikiri kamba ngariwarao. Aha. Wanu wandru wanu ngwafikiri kamba ngwarishangazao. Na pvanu si tso ndo wambiyo kaya, pvanu si karishangaziwa, bo Mudu Karajali. Nganu hambiyo, pvanu tsi djerani bari ngawe musclé. Ari ngo ndo djusa zuma. Karabu ngawe na ringa nda tablette za muscle. Ha? Ngaridjo dja runike réponse Mudu Karajali. Ba tsu hambiya ro, mi kashangaziwa. Hanu hambiyo, izo tsi paro hambiyazo. Ngandjo dja nunike réponse Mudu Karajali. Ngandjo dja nike réponse tsena e mwananyasi Mumbeni, ula mbilwa na Sirajaye, ula yalo mdjini hatru. Ngandjo dja nunike réponse tsena. Ngandjo dja nunike réponse. Ba tsi one heli yatake e mhuu watru, e mhuu wangu. Mwandzani wangu. Nurdin Mbaye. No ngamdjo uka Nurdin Mbaye, ula ngaridjo ikomba hayi. Ngaridjo uka yetsi mndru wa babwabo. Ngaridjo uka yetsi mndru wa dodja harimwa ze réseaux pvanu ye kantsi ye dawangu. Hau ye dja ye djafishe. Hau ye dja ye fanya publication pvanu ye dawangu. Ngarimdjuwao. Halafu mimi négociateur tsisikitiha. Wanu, tsisikitiha pvo naona Nurdin Mbaye yakentsi adeziwa, surtout nde mdrumshe wahahe. E mdrumshe wahahe yavumbulwa harimwa ze réseaux sociaux. Yakentsi adeziwa yapvo e mdrumshe wahahe. Ha? Mimi kadjandeya. Na Sirajaye kadjandeya. Mi kadjandeya. Sha tsambo kamna masikitifu naona e mdrumshe wa Nurdin Mbaye yadja ndo vumbulwa harimwa ze réseaux sociaux. Tsi nde heli iyo. Bo na Sirajaye. Ngandjo dja nunike réponse pvaho. Ngaridjo udja tsena watukufu rinike réponse tsena Musawi. Musawi yadjuwe ro, ka pvanu mi tsizamba, izo ndizo namba pvanu apvasa harimwa Mudu Karajali. Ridjo ka dja rimrongoze uka, bo Musawi, mi kashangaziwa. Wala bo Musawi, kuna udjo ndo shangazo wana Komori. Wala bo Musawi, ngamina ze audio, ngamina audio zaho, bo Musawi. Utsongo mena so wana Komori. We wanika chantage. We kantsi wamba ndrabo. Yapvo ndjo dja nunike réponse pvaho tsena. Hena mndru yapvo ndjo nika réponse. Ni mtru place ni hahe. Yadjuwe ka pvanu kapvatsi mroro mndru. Ka pvanu kapvatsi mrani. Ka pvanu kapvatsi pvanu mdo shangaza wandru. Ngarimwambiya woni. Pvanu apvasa makati yanu kapvatsi yo himba pvanu mdo shangaza wandru. Izo zika hale, makati ya hale, ha? E makati ya he, ha? Les années 70. 70, 80. Yapvo rado ka wahara, rado ro wazungu. Hale rado ro wazungu. E makati ya hale yawo, sha tsi nda apvasa. Apvasa ngarambulanao, apvasa ngaridjulanao. Apva ngaridjulanao midji yahatru, ngaridjuwao o malara yalaya, ngaridjuwao e mabavu yalaya. Yapvo kapvatsi mndru dje dja pvanu ndo shangaza mndru, ngarimwambiya woni. Kapvatsi. Ha? Ngaridjo dje tsena rinike réponse tsena watukufu. Le journaliste, mwanama mtukufu, journaliste. Mwanama mtukufu journaliste. Ibrahima Inusa Nono. Ibrahima Inusa Nono. Ngandjo dja nunike réponse. Ngandjo dja nunike réponse. Ba mi tsudo zamba ka Nono, izo kweli wakati ye déraper. Izo kweli. Wakati ye déraper harongoa nayi hada wandru. Sha izindji Nono yambe vérité. Ye hambe vérité. Na sisi ma nationalistes, sisi wasubuti, sisi rilo centre, les centristes. Ha? Sisi rilo centre, ritso Azali, ritso l'opposition. Ngasi buhari, hena mwana Mkomori, heni mwana Mkomori, udjo dja pvanu, ngwambe vérité. Ngwambe vérité, wende mbe karadjo humdunga. Ambe que vérité, ça fait mal. La vérité, ça fait mal. Sha karadjo humdunga. Iyo nde mana nambo kaya, mwanama mtukufu, Nono, Ibrahima Inusa Nono, hambe vérité concernant e affaire ya Djibrilu, ndaye na madama Mwanamina. Ngwanu, ngaridjo rinike réponse tsena, o wanazioni wahe darasa. Tsina wadeya, mnatsuma ka négociateur, kazi yo husu, négociateur sa affaire haho, négociateur pvala fa utsaha swamaha harumwa fundi Djibril ntsu ila. Ha? Tsizamba fundi Djibril katsi mdeya, mimi, ntsidja pvanu kantsene nda fundi Djibril. Mi tsina mwambiyani, sha pvanu ye problème apvasa kamra vumba fundi Djibril. Ngwanu, mra mvumbu wandru, hau mra mvumbu wanayi, ilo baya. Ye kamra, apvana ta, pvana, tsizamba, hata kamra mvumbu wandru, ilo baya, yo ngo mvumbu za barindi. Ko watsi mdru wahe darasa. Ngo mvumbu za barindi, mdru kutsu atakewa. Apvasa mdru mvumbu fundi Djibril, mdru kutsu atakewa. Ba, mi tsi atakewa kano zindji pvanu, tsi deziwa, tsi pulani hantsi, na pvo, owendji owandzani wangu, wao wanama, wao, ya mafani wahangu. Sha rangu tsitushe fundi Djibril, wakati wanideya pvanu tabasi, sha tsi daza, mimi ntsi pvanu, ndo fanya ami, ntsi pvanu nkire mazini na mdru, mi tsina mwambiyani. Kwani, mi tsina mwambiyani, je suis pas là pour ça. Ngami pvanu ntsi yatru yende. Ngasi pvanu, e macriminels wanu wase pvontsi. Ngasi pvanu apvo kando wandru walo harumwa l'opposition, wadhulumu ntsi yahatru. Ba ngo wendji pvao. Wadhulumu ntsi yahatru ngo wendji. Walo harumwa l'opposition. Wanu, wowo karitso tsarike sinawo. Ngaridjo wa dénoncer pia. Wanu, karitsi pvanu rudo pvandru mafura. Rudo pvandru misindano. Karitsi pvanu ngazambo. Ngazambo na kabula. Ha? Donc, ngaridjo dja rinike nono ndizo nahamba. Watukufu, ntswandza ndole tsakuyu. Nganandzo. Nganandzo. Nipveho mhono wa tanga, harumwa wananyasi wa Komori wafariki ze ntsu zinu, harumwa wade unu, Covid-19. Nganandzo ndizo nahamba no, nipveho mhono wa tanga. Sisi manationalistes, sisi wasubuti. Ngaripvehao mhono wa tanga, harumwa ze famille zaho wananyasi wafariki ze ntsu zinu. Bonjour. Bonjour. Harumwa omdji nalayo, mdji wa Mbeni, mze wahangu yafariki rangu juzi. Mze wangu, mze Zibwata, Mnyezi Mungu yamlaze pvanu pvema, Mnyezi Mungu yamswamihi. Ha? Mze woka mimi négociateur ngani mdjuwa ndro, uka wo mze yarimisha harumwa mdji wa Mbeni, ndro ndro ndro. Donc apvo, ngani rendre hommage, ngani pveho ze condoléances attristées, harumwa ze famille, no wandzani wahe, nane le bavu la ya Mahame, nano mdji mtukufu wa Mbeni. Ngani pveho ze condoléances tsena harumwa l'entrepreneur, l'homme d'affaires, Omar Mhusini, Mnyezi Mungu pva yamhifadhwi, Mnyezi Mungu yamlaze pvanu pvema, Mnyezi Mungu yampvone shari, yamlaze pvanu pvema. Ze condoléances zipve harumwa ze famille zahahe, harumwa wandzani wahahe, nana harumwa le bavu lahe Tsandraya, ngaripveho ze condoléances. Wanu. Ngaripveho ze condoléances tsena harumwa Fakridini. Fakridini pvahe. Ze famille zahahe tsena ngaripveho ze condoléances. Wanu. Yapvo ngapvo wasaya wasaya, yapvo wandru na wavumbuwa, wendo warishiyao harumwa ze réseaux sociaux, wevumbula ze ntsu zinu, sha ngapvo wasaya watsovumbulwa, riswa weshiya, wafariki harumwa wade unu. Donc, ndizo na baba na basa, sisi manationalistes, sisi randzo ntsi yahatru, sisi randzo mwana Mkomori yake bien, randzo mwana Mkomori ya réussisse, randzo mwana Mkomori yake juste, randzo mwana Mkomori yabuhe matso, yatsikiri, yadomilwa ngapvo, yatsikiri, yado manipulewa, ngaripveho ze condoléances, ho wananyasi wafariki ze ntsu zinu wontsi pia, Mnyezi Mungu yawalaze pvanu pvema, Mnyezi Mungu yawaswamihi, ha? Mnyezi Mungu yawabuliye ye mbepvo, insha Allahu, heze baraka zahe mitrume ne malaika. Watukufu. Rane djadja harumwa wade unu tsena. Tsika handza, tsimwambiyani rangu juzi, ukaya, heni sandjo ha direct pvanu. Ngaridjo ndo vumbwa mbapvi wananyasi walo prison. Wananyasi. Wa Abdallah Abdou Hassani, mhuu wangu mtukufu, uwo Mhadi Mwana, mwanama mtukufu, uwo Naswir Saidi, mwanama mtukufu, uwo Saleh Assoumani, nano wasa tsena, nana le Rais Ahmed Abdallah Sambi, isa watsofungwa pvahe, nana Docteur Salami, nano wasa tsena, mi tsodo zamba, wasa tsena tsodo ritso wadjuwa. Isa ngapvo wandru wendji walo prison watukufu, wendji wendji walo prison yapvo. Jusqu'à maintenant kwadja djidjiwa. Jusqu'à maintenant kwadja libérewa. Des années, des années ngo yapvo. Ha? Ngo wendji walo prison. Yapvo nde mana namba ka mimi négociateur. Sisi manationalistes, ngariwa rendre hommage. Mnyezi Mungu yawatowe haraka pvanu ze o prison. Mnyezi Mungu yawahifadhwi. Ha? Na mimi watukufu. Tsikandza mdjuwe. Mwishiya ndo journaliste Ubedi Mshangama, harongowa tsi hale pvanu. Hafanya même pas 2 minutes. Hazamba ndo ukaya Abdallah Abdou Hassane heshiliwa leo ne procureur. Heshiliwa leo. Sha pvo ye lundi inu, ngaridjo hishiya e mavoka wahahe, warongowe, wafanye conférence, warongowe, wareleze harumwa ye cas yahe mwanama mtukufu Abdallah Abdou Hassane. Yapvo ngaridjo linde lundi. Sha tsukandza nte information iyo, tsikandza surtout watukufu. Ridwe sheleya wananyasi walo prison. Ridwe wesheleya. Ba mi tsodo zamba, eni serdju lo katika wavumbuwao. Ngarifanyo ze publication ronesa. Harimwa ze manif ze dimanche, hama maudu, rikentsi ridwe wavumbuwa. Ngaridjo dani katwama yaka ngwadjo roha un jour en prison. Ze famille zahawo, ngwadjo do djibiwa, ngwadjo kana twamaya, uka ye wana Komori, ngwasheleyao o wana hatru walo prison. Onao, iyo nde mana namba uka mimi négociateur, heni santso ha pvanu, ngandjo ndo rendre hommage, ngandjo ndo sheleya o wananyasi walo prison. Walo yapvo, pour rien. Wendji walo yapvo, walo yapvo, et illégalement. Kwadjafanya pvanu ngu hata. Kwadjafanya. Wanu. Kwadjafanya. Sha ngapvo wendji baada kwatsutowa mapesa, wanike ma criminels wanu. Ha, yapvo ngwadjoka yapvo. Ha, ngwadjoka yapvo. E kamdjona juzi. Kamdjona juzi. Mwana metso yambila Mohamed. Yafungulwa ne procureur djaye. Procureur général hamfunguwa djaye. Ono, bari hanikwa mapesa, bari wandru wafanywa hazi wa mahakama, hena mndru yapvo hanikwa mapesa. Wafunguwe mwanamme uwo. E mwanamme uwo ngamdjuwa ukaya hauwa mwanamshe waho mdji mtukufu wa Seleya ya Bambao. Ngono, une fillette de 13 ans. Watukufu. Une fillette de 13 ans. Hatsomuwa hafu. Ha? Hamuwa hafu, henda afanya 9 mois en prison. 9 mois basi. Tsi uwo hafungulwa juzi. Hafungulwa juzi. Bari harenge mapesa, e famille yahahe. Ha? Warenge mapesa, wanike procureur général djaye, Swalihi djaye, wanikane wasa walo mahakama, hena ndo nikwa pari yapvo, mapesa yapvo, no wamtowe. Yapvo ngasina justice ba Komori. Ngasina justice. Iyo nde mana ka mi tsodo zamba ukaya, pvanu, pvatso justice, au pvatso justice, eka mndru ahelilwe mwana hahe, eka mndru haone mwana hahe haviolewa, ba izo ni zilo Komori, wana tutu wa 3 ans, 4 ans, ngwatsungo violewa, eka mndru haone mwana haviolewa, mndru nadjivange, mndru natsola yamviole, ha? Yamnike adabu, yamuue mathalani, ha? Hau mndru handicapé, sha mndru atsambo ukaya, ngeno ndo mahakama namfunge, wango tsungo mfunge, ende afungulwe saa iyo. Nezo nde zidjiriyo. Kapvatsi mahakama, kapvatsi. Mndru nafanye justice lui-même. Iyo nde, ha? Iyo nde, comment dire? Iyo nde solution yapvo. Ha? Hawo mdji ula, warenge mwanamme ula, wamzinguse no mdji, wamtowe ze nguho yake hawazi, wamzinguse no mdji. Hama ne makati ya hale. Hama ne makati ya hale. Onatso, harimwa midjini hatru, iyo nde heli watsokaya. Eka mndru alahwa, hau mndru afanya trende dziro, yapvo ngutsonda yatolwa ze nguo piya, haka hawazi, harengwa misizi, harwaha piya misizi, haka maila shetwani mbabe, ha? Harengwa zinguswa no mdji. Harudi alahwa, harudi tsena hanikwa punition, harudi tsena hanikwa, ha? Comment dire? Hanikwa amende ndziro, amende. Iyo nde, iyo solution tsena. Sha tsi no ukaya, ande no mahakama namfunge. Ayi. Andjo be mwana ngwa violé ngane no mahakama. Ko kapvatsi mahakama, ngondo warende, mahakama. Ngondo warende. Ha? Mwana tsu ata yatolwa, mndru tsu yatowa, mwana mtiti wa 13 ans yatsomwa yahafa, tsu we safungulwa. Ha? Juzi pvanu namwesheleye ngasina 5 à 6 mois pvanu. Bandi latsondja dahoni, namweshe dahoni yarenga mna mwana mtutu wa 3 ans, hawahi hamtowa ze nguo, hakandza yamviole. Mbaba hapveze, yapvo yeshiya, mbaba handrala laho salon pvala, yapvo yeshiya, ukaye mwana henga, hakiriye pvala, hadjuhenda one mze ola, yazingare mwana ola, yamtowa ze nguo, yandzo yamviole. Mna mwana mtutu wa 3 ans. E affaire urudanda, e affaire ila watukufu, namwesheleye. Namwesheleye. E mwanamme ola, bandi ola, hatsofungulwa ntsu ya pvili. Hapveho gendarmerie ntsu ya pvili hatsofungulwa. Hatsofungulwa. Ehe, yapvo ngapvo mahakama. Kapvatsi mahakama o Komori, wa Komori. Kapvatsi, zo ngamzidjuwao. Iyo nde mokaya, hena mndru natsofanya izo hadjoshinda. Eka mndru hadjuwa yawe mwana hahe. Eka mndru haona hadjuwa, andjuwe mndru yaviole mwana hangu, djo ndo atsahe mndru wala. Sha kena ukiri djao mndru amba, ngandjo nendo mahakama. Ngandjo naone, ha? Mohamed Abdou. Mohamed Abdou. Andjo naone Mohamed Abdou. Ha? Non, non. Kapvatsi, watukufu, ntswandza ndole tsakuyo, ngarinjao harumwa COVID-19. Tsizamba pvanu apvasa ukaya, mbaba Lukumani haparo zamba ukaya, o wade unu lo Komori, wanu wandru walawa Afrique du Sud, ndo wakadja toto wade unu. Ngarandzo ri mwishenzi mwa Komori. Mi ntsodo mwambiani ko wandru wanu ngariwadungao de pas à pas. Mbaba Lukumani ngarimdungao de pas à pas. Hena mdru kirineni pvala. Ngarimdungao de pas à pas. Surtout mbaba Lukumani. Ah, ngarimdungao. Yapvo eni sa djorongowa, si katsi ra analyser mirongo yahahe. Epvala mbaba Lukumani, emana rongowa hila za barindi. Epvale mana mbuka ngu bawo Misiri za barindi. Epvale mana mbuka pvasa ngu bawo e mariage, baada handri habuwa, apva ngu bawo za barindi. Ha? Si djuwa ritundu ridjuwa, ritsaze fasiri. Sha si katsi pveza radjuha, si djao, mbaba Lukumani, si djao. Si tunda rangu. Kwanu. Apvanu zinu kaya, o wade wadja wa ntsi yahatru. O wapia, wanu ndo wandru wahe diaspora. Inu nde diaspora mwa Komori. Ndo wananyasi waka hunu Farantsa, wakadosa Komori. Na mwesheleo ka ngasina 4 à 5 mois. Ro wade nu wadja rema, na mwesheleo. Ah, na mwesheleo ba parce que pvanu Mkomori, mwana Mkomori, bo mnyawe, ye dua za raka. Ah, ye dua za raka, mwana Mkomori. Ah, na mwesheleo ka nizo namba ngasina 4 à 5 mois. Pvaka diaspora wendji waka hunu wakandza wase Komori. Na pvalo wade wareme hunu Farantsa ndo nondo. Ila nde période hunu Farantsa wade warema ndro. Hata besela nde premier confinement. Le mois de mars. Wandru wendji wakafa wendji hunu, hunu. Halafu ngapvo Wakomori waka hunu wakandza wase Komori wendji. Na mwesheleza avion zakaula swala Kenya, ha? Ze Kenya Airways, au Air Madagascar, zakadodja hunu, zepveza diaspora wesa Komori. Na mweshelee. Ha? Wesa Komori. Na pvala walo hunu, idjo kiro wandru wao, wakana uwade, wende weshumpwa wananyasi walo Komori. Mbaba Lukumani, bese ola mbaba Lukumani, hau ola Msaidie, mtsosheleano, sha ngapvo mdzima ya para male kaulu ilo. Hapara mbo kaye diaspora, ola mbaba Lukumani, nganeshelo ola mbaba Lukumani. Ah, ola mbaba Lukumani, hapara uzambo ke diaspora, nyinyi matowa de unu hunu. Pvale période ila, kadja mandrabo. Kadja mandrabo watukufu. Ha? Sa nyi diaspora, mhafiliha, ngamwandzo mse Komori, mwende mwadofanya ze mariage. Mwadofanya ziada, mwendjonesa, mi tsifanye yada. Na mwenyi vumo mwaha unu, tsifanye yada. Na pvala ngapvo uwade ulo wangamiza we dunia. Ono, sha, Mkomori nele giri, ngaso Komori, nene nafanye mariage, nifanye yada. Na mwenyi vumo sanzima. Ah, tsawawo, wasi Komori. Wendji, avion zindji, hata ola udungo, ola chef wa communication wa Idarousse Hamadi. Idrissa Moussa, hazamba ndo pvaha, hano mwakaya, za avion tsizo ngazidjao, na mpashe yapvo, na nyi diaspora, nyi madhwamana wahe diaspora, nyi madhwamana wahe l'opposition. Ha? Hassani Hamadi, Tosha Djohar, na Maître Said Larifou, SMS, na mtsopasha yapvo za avion izo mpashe msihe. Na ila ne période iyo, na mweshewe ba Komori. Ha? Hafu nizo na hamba tsawawo, e diaspora ba Komori, wandru watsosia, wandru watowa de unu. Ndaremlana za kweli. Ndaremlana za kweli. Ha? Jusqu'à maintenant, rangu ntsu ila ta, jusqu'à leo, leo. E diaspora watsosa Komori. No ngamdjo ukentsi hatru kapvatsi test, i testo wanu. No ngamdjo Komori kapvatsi hata de matériel, hata yangalo wanu. Hahaya yapvo, kwatsina hata ze température zorenga wanu, kapvatsi. Kapvatsi hata. Ha? Ngapvo wandru wa diaspora. Ma je viens walo Komori wandzo wadje. Tsi nda wanu wadjuzi waenda Moroni washemeza wandzo wadje zawo. Ngasina pandzani ndji pvanu. Mwana tanga mina mwanamshe wahangu yandri hazingarwa, Mumbeni, handri hakasamba kuni juzi. Ha, sha hafungulwa, haruha djaza, hisa djaza, hatatowa message. Ha? Na mweshelei. Tsawa wate diaspora wesiha, ngwatsungo henda wazingarwa, wambilwa ngono wade. Ngono wade. Na pvala wafanya test hunu, wambishoka wafanya hunu. Ha? Na pvo ngapvo wafanya hunu ngapvo watsofanya. Emne na mukaya, tsawa we diaspora ngwaso Komori, ndizo na hamba, kapvatsi test yo angalu wandru wawo, kapvatsi de matériel, kapvatsi ma médecin efficace, wangalu wananyasi diaspora, kapvatsi. Hata. Yapvo mimi je conclus. D'après les renseignements ratsaha pia, mimi négociateur, uke diaspora. Ha? Apvo katsamba de diaspora, katsamba de diaspora. Yapvo ndo wananyasi walo Farantsa, wananyasi walo Senegali, wananyasi walo Madagascar, wananyasi walo Senegali, wananyasi walo Canada. Wananyasi walio walio o Québec yapvo, wao ndo watsosiha, wao, iyo nde diaspora ivumbwao, wao ndo watsosiha wandru tsi wade unu. Ono, tsi wo mbaba Lukumani, ha? Hatowa nukta ba iyo, kadja baya ze frontières, tsi wate Mfarantsa, yeza harongowa, ngarindao Macron, le président français adja rongowa usiku wa maudu, maudu dimanche, awa rangu lundi, sababu ngudjo rongowa tsi hale pvanu, harimwa 2 jours pvanu, ya baye ze frontières. Ze frontières tsi ze, sa zibaziwa, rangu maudu, kapvatsi ruhusa avion yo djuha hunu, ise Komori. Hau yenda harimwa ntsi, ketsina ruhusa. Kapvatsi. Kwa, kapvatsi. Ya huni bena mbo wa Komori. Mbaba Lukumani ntsidje mkubali mbaba Lukumani na bukaya. Wanu wa Afrique du Sud, wakenda Mwali wandru ware mpira iho, wandru watowa wade unu. Nani tso tabu. Iyo nde diaspora wao. Nde diaspora. Nde diaspora, oyi mdru guru, oyi mdru girigiri. Yapvo no wade unu nguwo, ikabidi stahamili yabaki pvanu. Yabaki pvanu ya tsinde Komori ndafanya ya dahari. Sha ndizo namba kandzo adjonese. Kwa, kandzo adjonese. No mbaba Lukumani, tsimwambiani, mwambiani uka wola, wola ngwandzo mapesa, wola ngwandzo de matériel, wola katsina haja nanyi. Katsina haja nanyi. Tsi wo hambuliani msi Komori, mwende ze ntsu za rakanizo zinu, mwende mfanya ziada zahanyu. Hena mdru yakafanya ada yapvo, tsi zamba pvanu. Ngamzidjuwao, hena mdru yakatowa 2000 euros. Hula bibi harusi akatowa 1000 euros, hula bwana harusi akatowa 1000 euros. Izo 2000 euros. E mapesa ngwanonda hu, ngayendao harimwa ze caisse de l'État. Yapvo ndo mapesa mendji. Ha? Mbaba Lukumani mana kaziya ze mashuhuli zindjuzi, bwa Komori, ndo zidjuwa. Ndapvo ke mdrumshe wahahe Madame Humbert, hazingarwa. Madame Humbert, hazingarwa ne Covid-19. Jusqu'à maintenant, ndo kwatsudjuwa ingenda hupvi. Kadjapvi hasamba kuni, kadjapvi harimwa l'hôpital référence ya militaire, iliyo Moroni yapvo, pvala gendarmerie, kadjapvi ha iho. Ha? Katsi Beit Salam, katsi iho, wandru kwatsudjuwa ngenda hupvi Madame Humbert. Wandru kwatsudjuwa. Sha ndizo namba mbaba Lukumani mana kahamba, wandru wabaye, ndapvo yaona ka mdrumshe wahahe hazingarwa, ndapvo yaona ka kweli, tsifanya erreur. Tsifanya erreur yapvo nambo kana mfanye ze mariage. Ha? Madame Humbert, rangu yakena mbaba Lukumani waka Ndzuwani, kasina presque un mois pvanu, hende harongowa wade wo iho. Hende Ndzuwani nda haurenge iho. Namwone. Namtsoona ka jusqu'à maintenant bwa Komori. Jusqu'à maintenant. Kamdjaona mbaba Lukumani, yenda Ndzuwani yapvo. Hau yatswenda Mwali. Hau yatswenda Mwali. Yenda yaona heli wadura mo iho. Eheli wana Komori watsungo hulwa iho no wade unu. Hau yaone ma médecin, heli wafanya zi hazi. Yatswenda yaone, yatswenda yaone. Pvanu mo kangutswenda yafanye, même pas une heure, bwa Komori, même pas une heure. Hau 30 minutes, yatswenda yaone, yabiye zahe. Kono, sha kadjenda. Ngasina plus de mois, mbaba Lukumani kadjenda Ndzuwani, kadjenda Mwali. Na pvo ha, yetsu ndo zamba. Mwanama Hadji Mbae Swalihi, tsi wambo wambo kari, neuf médecins chinois, neuf chinois, médecins chinois. Wandru watsungo kwipe na mbaba Lukumani, ayi na Madame Humbert, ndamdrusha mbaba Lukumani. Madame Humbert, neuf médecins chinois. Ko ngwandzo yapvone wamfavorise. Nde mdrumshe wahe mdru yarenge otage ntsi yahatru. Ngena mapesa, ngudjula mwapeye, e ma médecin watru wamwangariye no yapvone. No yadje yapvone. Nadje yapvone. Neuf médecins ngamwishiyao. Apvo ni, ndizo namba pvanu apvasa ukaya, mbaba Lukumani kutsuwo. Omuhimu, eka kweli ngwandzo wana Komori, ndizo nahamba, eka kweli yandza wana Komori. Hadjwenda Ndzuwani nde yaone. Eheli wandru waliyo. Yende harimwa les hôpitaux zilo iho yaone. Yatsofanya même pas une heure ndizo nahamba. Yende Mwali tsena nde yaone. Sha tsuwo hende hadjiplanke, Beit Salam yapvo. Ha? Tsizamba ka ngembishao ka pvanu pvahe, yatsozingarwa. Pvanu yatsozingarwa pvahe djokiri. Ngembishao, ngarishiyao, wandru weramba, oho mashishiyoni. Ramba ka négociateur, pvanu mbaba Lukumani hazingarwa. Na mbaba Lukumani kakadjendo Djumani, omfumo rakano kadjendo Djumani, yapvo ndizo hazingarwa ne Covid. Yapvo ndizo hazingarwa. Ha? Tsuwo, habwanda ndizo nahamba, habwanda Beit Salam kantsi yapvo basi. Hata sayi, nge mhara. Djuwa wende Ndzuwani, ndo wana Ndzuwani. E kudjamba unde président. Kudjamba uhibi voti. Ha? Kudjamba uhibi ze voti, hamba unde président. Hamba wende rais. Hamba wende président. Djuwa wende Ndzuwani ba, Ndzuwani wala Komori. Mwali, wala wa Komori tsena. Djuwa wende Mwali, unde wa Komori, bana wa Komori. Djuwa wende. Ha? Eka kweli we président, sha kudja djodjo dje planke. Beit Salama, hau udo henda hula Mohamed Abdou, Mohamed Abudou, pvala mi kandzo no para Mohamed Abdou, sha Mohamed Abudou. Hau wende hula Mohamed Abudou. Ho masihu, harumwa ho masihu, wende wado tsatsa iho. Mfikiri ka karitsudjuwa. Mfikiri karitsudjuwa ngo wende hula Mohamed Abudou, wende welala ho masihu. Eba ngo muharaza barindri. Ha? Ngawe muhara wende Ndzuwani. Ngawe muhara wende Mwali. Ngawe muhara wende lala Beit Salama. Ha? Eba ngo muharaza barindri. Sha ngwandzo ndo tsatsa wenda hula Mohamed Abudou wenda welala. Ha? Hau we banda wenda Mtsudje wa masihu nenda welala. Ah, non, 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 mnatsiruka muhara. Tsike muhara. Ha? Banda ngo na ta sisi diaspora. Voilà, sisi l'opposition. En fait, zamba mi tsari mo l'opposition. Ha? Ngwano. Karitsudjuha re babu hara mwa djudjari huwe. Karitsu sama mercenaire yo. Ngwano, ritso daza. Sho wade ndo fanywa hazi, bana ngo tsuro wade ngo uro. Kudjamba we na vuyu. Kudjamba we militaire. Ha? Kudjamba we costaud. Kudjamba we nde msubuti. Kudjamba we mwana, ha? We mwana msudjai. Bomba bali kumani, ehe. Yeko muhara, bana temba wade ngo uro. Ato tsatsao. Nono ngantsuru hambi mbaba likumani, ngantsuru djuwa, ngo tsatsao za barindri. Ha? Tsizi ne mana watukufu na mabenu kaya. Mbaba likumani katsina haja nanyi, hata. Il s'en fout complètement de vous. Il s'en fout. Mi tsuna mwambiyani. Tous les matériels relewa. E mapesa piya relewa. Ngamdjuwa, kana tsobo za mbaba ni heni, e mapesa piya relewa. Ndjedjuwa maze matériel piya relewa, mwe ntsi yahatru. Uke ntsi yahatru ngadjo kela ntsi pauvre. Ha? Apvo ze ntsi zilo riche. Heni ntsi ilo riche, warera matériel. Hunu Farantsa warera matériel mendji. Hata juzi, he Farantsa, warera matériel tsena. Kwano, matériel watukufu ya duré plus de 103 millions de francs. 103 millions, plus de 103 millions de francs. Matériel. Kwano, matériel yadja juzi. Ehe, ehe, e matériel yawo. Ngambishonga wa plus de 200 000 masques. Plus de 200 000 masques. Na zombo za sa, zilo yapvo za ho wade. Apvo ntsu vumba za juzi, ntsu vumba zero, rerwa hale makati yala bwa kobori. Ntsu fikiri ka pvo ngo vumba zila rerwa hale ni Jack Ma, ne Mfarantsa tsena, ha? Na Arabie Saoudite, na Madagascar, ha? Na Canada, ntsu vumba makati yala, se izo kartulongo izo na hubi. Izo warenge wazuzu. Ngarishira ndo kwa wazuzu, warenge watamu hao, warenge wapve harimwa ye l'hôpital référence, wadjo wado djiswanyi wao wao. Wao wao, kwatsuandza. Wao wao. Sha li vumbo nde za juzi, za juzi za hadja. Ehe, e matériel kwatsu kandela huzi matériel za juzi. E Mfarantsa yarere. Apvo raona tindili wao. Tindili wao Belu. Raona Madame Yakout. Raona Madame Jacqueline Bassa. Jacqueline Bassa, ha? L'ambassadrice. Wakenda warenge zombo izo. Ndizo nahamba. Eba ne zombo izo ngamdjo kazifanya. Kedja kabidi owade wunu urenge mvua mwe ntsi yahatru. Kedja kabidi, parce que risendiwa ndrongo zindji wa Komori. Risendiwa matériel mendji. Risendiwa mapesa mendji. Ehe, e matériel ya juzi ngadjo kandada. Kamna ishiya matériel yawo ngadjo enda samba koni, kamna ishiya. Kamna ishiya matériel yawo ngawo l'hôpital El Maarouf yawo. Kamna ishiya ka matériel yawo, surtout ngadjo amba des masques. Masques zindji rerewa. Masques zindji wa Komori. Kamna ishiya ka zi masques izo zipve harimwa mabavu yahatru. Zipve harimwa midji yahatru, midji watsoona. Wadota ze masques izo. Non, non, zidjo tosha. Ze masques izo zidjo tosha. Na entsi yahatru na ntsi mtiti, kartsi wendji. No masques zindji heliyo, ntsu kabidi rinikwa gratuitement, e midji yahatru, e mabavu yahatru, e midji yahatru, henda mdji pvala, pvaliyo préfet mathalani, hau pvaliyo mdru dhwamana, surtout mdru dhwamana pvala, itsu kabidi arora ze masques izo, yadja ndo distribuer, yadja distribuer owana, ze famille. Ah, mais c'est, parce que zo masques zindji, masques zindji, atsu vumba za juzi. Sha bo Wakomori kamna ishiya ze masques izo, kamna ishiya ze matériel izo, kamna ishiya ze oxygène izo, kamna zishiya, kazipvo harimwa les hôpitaux, hau harimwa ye mabavu yahatru. Sha ngamdjo shokaya, esa warenge wahuzu, esa warenge watamu hao, esa warenge watiya harimwa ye l'hôpital yahao, esa pvana pvasa ngona l'hôpital yahao, izo mdjo ishiya. Izo mdjo ishiya. Ha? Ehe, ye mbaba likumana pvo imwandzani. Surtout na wanu le djamvi, wanu ngwamba ka, si ngarendo harimwa émergence. Eba na tam mulwa harimwa wale unu. Eba na tam mbaba likumana muwani, toujours ngamwendo harimwa émergence, hau. Ngamwendo harimwa émergence. Ngamwendo harimwa émergence. Ha? Donc, apvo tsikandza nisulinga mnambo kaya, owandru watru wade unu Komori bwa Komori mdjuwe, inu nde diaspora. Inu nde diaspora. Parce que diaspora, wanu wana omaguru, omagirigiri. Wambilwa ukaya namrentsi ntsi ze Komori. Namrentsi ze mariage zinu. Kwa namrentsi. Sha ndo giri. Mkomori il faut yafe rangu. Il faut yende yarime no pando. Ha? Yo pande yadjipasuwe, yapasuwe she itswa, rangu yakubali ukaya, pvanu kweli, tsifanya nayi, pvanu kweli. Ah, il faut, sha mbe yamwambiya, wo négociateur ngona bo ndrabo. Négociateur kurantsi ba wona msasa, warantsi belo batani. Ah, sha il faut yafe rangu yadjuwe. Ha? Mkomori. Mkomori. Mkomori bizarre. Mkomori bizarre wa Komori. Si ma bizarre swafi. Si ma bizarre. Ha? Juzi mbaba Likumani yarongowa. Rika ulinda. Na sina anidjibule swala ilo. Anu wandru wendji wambo kaya. Apvasa il faut wandru wake pvadzima. Apvasa il faut l'opposition. Ne le djamvi. Ha? Mouvance. Wandru wa mbaba Likumani. Nanu wandru walo neutre. Wandru walo pvo hari ndasi ma centriste. Ngarandzo rike pvadzima apvasa. Rihime rwadunu wade unu. Badi pvanu mndru akabidi yazambe juzi, ola mbaba Likumani. Ha? Mbaba Likumani akabidi ya pvakarongowa juzi amba ukaya, apvasa, bo wa Komori. Ngantsao zo swamaha. Nyontsi piya. Ngantsao zo swamaha. Wa Komori, j'ai besoin de vous. J'ai besoin de tout le monde. Wandru walio harimwa l'opposition. Wandru walio harimwa ze parti nyontsi piya. J'ai besoin de vous. Wanu, ba, tsi échoué. Je suis affaibli. Wanu. Wana Komori ngwangamiao. J'appelle tout le monde, à tous les Comoriens. Madhwamana mafanya siasa wa Komori. Nyontsi piya. Ngani mparoni. Namdje rikentsi rihadisi. Namdje rikentsi ritsahe solution. Ba ele, l'heure est grave. Yentsi isi, yentsi kweli reme. Yentsi isi ngamani. Yentsi ngendo yangamiye. Yentsi économiquement kapvatsi. Yentsi wade nungo rema, izo ndizo rakalinda mbaba Likumani juzi yambe. Sha kadja kalinda mbaba Likumani yadje yambe ukaya. E mwana Mkomori nyinyi wa Komori, nganyi mlo responsable no wade unu. Nganyi mlo responsable, nganyi mtsungo djiuwa. Kadja kalinda makalo madziro dja yao. Ha? Yapvo, e pvanu nyinyi, mconseiller mbaba Likumani. Nyinyi ma conseiller. Mohamed Ismail Matalani. Ha? Hau FF, mwandjiye. Ni wamanyi ma conseil, ma conseil madjifumo. Ha? Ma conseil madjifumo. FF. Hau wala Saidi, wala Saidi. Wala Mtsudji ni ngombe. Ha? Hau djaye wola, djaye pvahi, ma conseil waha. E pvanu, nyinyi madjifumo. Kapvtsudjo conseiller mbaba Likumani. Nonga, ha? Kapvtsudjo ka mbaba Likumani katsi mwema, na mumconseiller. Mwambe ke nukta yinu, ngandzao uipréparer, wambe rukaya, j'ai besoin ne diaspora nyontsi piya. J'ai besoin ne mafanya siasa, rikentsi rihadisi. Sha mbaba Likumani kadja zifanya. Apvo nyinyi ngamwandzao, nyi mndru ngwambe heli, ngamwandzao sisi. L'opposition. Sisi wasubuti. Ridjuwa ratse mbaba Likumani, hau, rimwambo ka mbaba Likumani, ramfwari, mbaba Likumani, ngandzo ri narike pvadzima rihime rwadunu wade unu. Ngamwandzo sisi ridjuwa rende. Ah, ridjuwa rende, hau. Na pvo tsungu tsurenga ya rifunga. Djana harenge mwanamme, ila tsi djana ila juzi. Harenge mwanamme wa Sabikina. Yakajudjiwa, hende hakenda yaone jugement yahe mwanamshe wahahe, hatsorongoa mahakama. Ha? O wana wa Mngu na mrehemu. Said. Mngu na mrehemu. Hein? Bonjour. Ça va ou quoi ? Ha? O wana wayili wa Mngu na mrehemu. Said Hashim, Said Hassan. Warengwa, mbaba mzima mzima, warengwa juzi. Ehe, comment ngamwandzao, nyinyi, mwambo heli. Comment, ridjo kafanya hata kweli, rendera na mbaba Likumani rikentsi rihadisi naye. No tsuwo ngutsorongoa na Komori ye wauwa. Tsuwo ngutsorongoa na Komori ye wafunga. Tsuwo hata juzi haringa tsina le grand patriote. Le grand nationaliste comorien. Abdallah Douassane, hamfungu tsena. Ehe, yapvo ngamwandzao dje rende rakentsi ndasi na mbaba Likumani rihadisi. Ha? Ngamwandzao dje, na apvana mvumuli swala ilo, bali ilo swala dziro. Ne ilo swala djema. Ah, ilo swala djema. Pvani nizadja heli ridjo henda rakentsi rihadisi naye. Ndrongo, problème dja yinu, problème nkuu. Apvo ndo tsa solution, rike pvadzima. Yo nde heli, harumwa zentsi piya nde heli yo. Ah, harumwa zentsi piya namtsena mwaone. Hunu Farantsa, hau Canada, hau hunu Italie, hau Chine. Ze parti piya tsoka tsi kwatsongo hadisi no wade. Inga rifanyao dje. Inga rifanyao. Ehe. E mbaba Likumani mana ndzo yadji isolé nda yayetsi za barinde. Yandzo yadjikaye za barinde. Ah, ena djikaye. Ah, nakenda yayetsi. Sha sisi hatru ndo para ze famille zahatru rewo nika ze conseil. Ramba ze famille zahatru nambaki mala hona mtsidoro oha. Namdo taze masque. Wana, sha kana ndo djamani yefanya, yetria profit, parce que ni profit nizo atsaha umba, bali kumani profit zamba, ngutsaho mapesa, yetsa profit, halafu wana Komori wangamia. Ah, ngudjo dja amba ze ndrabo zahahe, sha kapvatsi mwana Mkomori ngudjo ndo mwishiliya. Kapvatsi. Ah oui, kapvatsi. Ngudjo ndo kazamba ze ndrabo. Ha? Namtsowona l'exemple, Mngu namrehemu. L'entrepreneur Omar Mhusini. Ewo Omar Mhusini wa Komori. Mndru kakari mdjuwawo, ejitihadi yakafanya mwe ntsi yahatru. Eheli yakandza wana Komori. Eheli yakaulisa o wana Komori mbahinu. Ha? Yenda Samba Kuni, kadjafanya même pas 3 jours, hatsohufa. Ngambisho ka watsomuwa. Namwone message yatowa juzi harumwa Kamali Swaifi. Bwana, hau namwone harumwa message yakatowa harumwa Kamali Swaifi. Wa Komori. Harumwa ye audio yafanya. Yafanya même pas 3 minutes. Uka hazamba ndo ka mi kamenesewa. Bo Kamali Swaifi. Bwana, mi kamenesewa, nandjo ndrongo zindji zahaho. Mi kuna nishinda, uni corrompu, kuna nishinda, bo Kamali Swaifi, kuna shinda. Ha? Ikabidi abu ya kamwade. Mbaba Likumani atsomrenga, yambe harumwa l'hôpital yahao. Yo référence, ilo pvala gendarmerie, yambe he iho. Ha? Uko ndo wandru wakasaidia Mbaba Likumani, wa hamsaidia harumwa ze vote 2016, hamsaidia. Kwani hamsaidia, hamnika mali. Ha? Hamnika mali, hamfanya ze meeting, ha? Hamfanya ze conférence, izo pia Omar Mhusini atsoka mfanyia. Ehe, yapvo Mbaba Likumani yandzi mwana Mkomori. Non, non, sérieusement. Ha? Eka mdjoneza unda djaza. E Mbaba Likumani ye mwandza. Djaza mndru yahafa bo wa Komori. Watsomuwa. Pvala wandru watsomuwa. Ha? Hafutsa wala mwone ntsu yakaudzi hako watsondo mvuriza pvontsi. Pvontsi ama, comme si c'était la merde. Wana, c'est la merde. Wamratsi pvontsi yalila. Djaza. Namweshelee. Ha, juzi pvanu wamtowa mafoto, wamtria harumwa ze réseaux sociaux, wamtowa hawazi, wamwe hatsa ndo wona. Ehe. Iyo hadisi ndri, iyo uchafu hindri. Iyo uchafu hindri, umri sa hafa ngamtowa mafoto mwanihe harumwa ze réseaux. Na uwo mndru ya mwandzani. Uwo mndru yatsonga tama, yakado hiba, les élections zinu, yamnikani, bo Mbaba Likumani. Ehe, iye wa Komori ngamdjokamba. Ngamdjokamba Mbaba Likumani oye na roho, Mbaba Likumani. Ha? Emono Mngu namrehemu, Mufti Said Twahir, izo yamrenda tsena. Rangu yahafa, Mngu namrehemu, jusqu'à maintenant, juzi napvo yakaudjuha yende Ntsundjini Gombe, yabande pvo masihu, yende Ntsundjini Gombe, ari pvala ngondo yasome zindru za fundi. Ah, fundi Said Twahir. Juzi pvanu, juzi. Napvo ngasina presque 2 ans, mwaha kamili ngarendao hafu, kadjaparo enda mbapvanu yatsomwesheleya. Kwani, kadjaparo enda msihirini yatsomwesheleya mkana nasome Fatiha. Ha? Ya Mngu namrehemu, fundi Said Twahir, kadjaparo. Ehe. Ewo yandza Komori, yandza wana Komori mndru dju. Wa Komori. Ha? Ye mndru dju yandza wana Komori. Non, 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 il faut mdelewa mndru, il faut mdelewa mndru woyi, ka mndru woyi, woyi nge pvanu, ha nafsi zahahe, e mndru woyi nge pvanu, haye, ndaye no wana hahe, ndaye na El Fatahu, ndaye na Lukumani, ndaye na Ilhamu, ndaye na Naseri, naye, ne mdrumshe wahahe Madame Hambert, ngutsodjifikira waye, sha katsufikira mwana Mkomori hata, hata, il s'en fout des Comoriens, mi tsudo zamba, il s'en fout de vous. Mourez tous. En gros pour lui, mourez tous. Je m'en fous de vous. Wanu, yene fasira yapvo, namfe nyontsi piya, je m'en fous de vous. Ha? Ngamtsikona wanyi. Ha? Namwone l'exemple ya le Raïs Ahmed Abdallah Sambi, opvanu aliyo. Namwone pvanu a Sambi aliyo. No ngadjoka, c'est grâce à Sambi, inde mana lo président. Namweshelee bo wa Komori, parce que mi tsudo zamba, Mkomori ndo zaraka. Badi Mkomori ndo zaraka. Ha? Mkomori ndo zaraka. Namwesheleye, sa Sambi yaka président. Ha? E sa Sambi yaka président. Mngu namrehemu. Saidi Hassan, Saidi Hashimu. Mbaba Lukumani hadjuwa henda hamwono. Henda hawono Mngu namrehemu. Saidi Hassan, Saidi Hashimu, hamba ukaya nganutsaho bo mbaba, wende wawone le Raïs Ahmed Abdallah Sambi, yatsidjuse dossier yahangu. Yatsiparo djuse dossier yahangu. Enda wamfwariye, tsaha wandru, tsaha mafundi, tsaha des imamu, tsaha manotable, udunge wenawo, bo fundi Saidi, Mngu namrehemu. Wende mwaone mbaba, wende mwaone Sambi, yatsidjuse dossier yahangu. Ko pvale makati yawo ngapvo wandru wado zingaro. Ha? Humedi Msida nda zingaro afungwa. Idarusi Hamadi handi haro, Idarusi Hamadi handi hazingaro afungwa pvahe. Ha? Mbaba Lukumani akamhara, hatsudjuwa ngwafungwa. Ha? Yapvo ngeno soka mbaba Lukumani hafanya zitrendwa ziro, zidziro pvahe. Kadjaka handza ngwafungwa. Kadjaka handza. Ehe, yangu mdjukamba kwa Komori. Kamdjukamba. Kitsuwa kadja shukuriya Sambi. Yapvo hatsuka hadjusa dossier ndzima. Yapvo djukirika zi dossier ngizo zindji za mbaba Lukumani. Esa yaka Azali a. Apvo djukiri ngizo zindji. Tsuwo Sambi hadaza. Hadaza kadja fanya pvanu ngo hamrantsi. Sha tsuwo harenge Idarusi Hamadi, oyi secrétaire général, ha? Harenge Mwandzi wa Bure, hawafungu. Harantsi mbaba Lukumani. Hawarantsi, ehe. Ehe, yapvo mbaba Lukumani yahandza Mungu. Tsuwo hatowa wandru wahahe wakamwandza, wakamheza hadjuyu, tsuwo hawatsilila piya, hawafungu, hawarwahitswa, hawamanipule, ehe. Ehe, ehe, yapvo mbaba Lukumani ena roho. Non, non, mbaba Lukumani ena roho. Ha? Donc, apvo surtout watukufu, première partie, tsukandza nimwambe nukaya. Mbaba, nimwambe nuka owade unu surtout, ndasi diaspora. Diaspora ngasi responsable no wade unu. Sisi diaspora, ngasi responsable no wade unu. Parce que sina radosa rangu mars pvala. Ritsodosa Komori. Sina tsona ratowa wade unu. Ndasi wasi. Ntsikiri mbaba Lukumani adje pvanu adobo kaya. Wala wandru wala Afrique du Sud. C'est faux. Tout est faux. Ono, ndasi diaspora. Ngasi responsable. Ono, nanyi diaspora namkera dhi babala. Mbaba Lukumani hampiégeni. Isa mbaba Lukumani haka handza mumnike mapesa. Ngamdjuka, hena mdru pvala, hena tête, hena tête. Ha? Hena tête pvala sho Komori. Hena tête, heni tête pvala ngutowa mapesa. Hanika mbaba Lukumani. Ngutowa mapesa, ngo mapesa roho pvala, yandjiya harumwa leta. Hena tête pvala. Ha? Apvo msaidiya mbaba Lukumani tsena, muridi mumsaidiya. Nizo nizo handza ngwandzo mapesa. Esa ngudjokaya, les caisses de l'État, kapvatsi mba hinu. Kapvatsi. Halafu ngwandzo ndo profiter, heni saba djokamba occasion ndo profiter. Namweze mariage, heni mariage pvala, 2000 euros, heni mdru ufanya mariage, 2000 euros. Diaspora, namdosa Komori, namdosiha. Voilà. Izo ndizo mbaba Lukumani yandzao. Donc, apvo tsikandza nipvira mwe ikaya dani, ngaripvirao, mtsanga dole tsakuyu. Ngaridjo do dja harumwa wade unu, sha surtout bo wa Komori, namdunge, mdo dji protéger, namdo taze gants, namdo taze masque, ha? Namdo, surtout, namdo isoler o wazee wahatru, o wadzadze wahatru, ha? Namdo wa isoler, wandru waduha zaku, namdo wa isoler, ha? Mtsidoka karibu hakuyu, parce que namremarque. Namremarque ko wade unu ngwazingarao, o wandru waduhazi. Surtout wandru waduhazi. Ha, pvanu hata mashababi ngwazingarao. Ha, wade unu hena mdru hata wana titi, sha surtout, ha, à 99%, ndo wandru waduhazi, ndo wazingarwao. Yapvo namdo hifadhwi, o wadzadze wahatru, o wababa hatru, walo Komori, mdo wa isoler. Mdo fanya attention nawo. Ha? Namdo djinika ze conseil wanyu. Ha? Tsi zamba pvanu diaspora, namdo para ze famille zahanyu, mdo wanika ze conseil. Wanu, watukufu, ngaripvirao harumwa, tsikandza nipvire mbapvi harumwa wananyasi wa Ndzuwani. Sha ngaridjo dja harumwa ikayo, harumwa message na djina. Ngaripvirao harumwa wandru nakandza niwadjibu pvanu. Bawo, wawo tsina, wandru wandru nakandza ndje niwadjibu pvanu. Surtout, wandru nawafumba pvanu. Nganandzo ntrende nidjibu woyi Mudu Karadjali. Nambe ndro Mudu Karadjali. Uka mimi négociateur. Nganu hambiyo. Na tsena nandzo ushiya ndo sina bo pvanu bo Mudu Karadjali. Ba tsishiya message wakani répondre juzi. Juzi pvanu tsifanya message. Tsizamba ndo kaya, zila kazila ndo doka hawazi. Udoka en direct pvanu. Wetowa message. Weka ntsu amba ngwelezo wandru. Heni mreka udjiba ha mafura. Heni mreka udjiba ha mafura. Wano, pvanu ka hawazi. Halafu nuone, upvezo he en direct yapvo, ukentsi unideye. Na pvala mi ndjodeya. Tsuambo kaye zo kazirendwa bo Mudu. Tsuambo kabdoni haya. Sha ndja pvwazidwa yapvo no kantsi no pvwanu hantsi bo Mudu Karadjali. Ndjoda hata. Ha? Wakomori namwashe message yatowa. Ndjambiya hata tsandzo mokaya. Izo kazirendwa. Ukentsi hatru si wana Isilamu. Uka ngapvo wana Komori, wana titi, mathalani, watsuka tsi wawone, watsuka choqué. Kono, yone natsohambia. Halafu ntsohambia, upvezo towa message unideye, upvezo pare mwandzani waho la Musawi. Mpveze mtsahe mafoto, mwende harimwa Google, mtowe mafoto yapvo. Mdje mtsahe harimwa e page yahanyu. Mdo one sokaya, ngamonao, izo zorendwa, izo zorendwa mdado ka hawazi. Ba ngamonao nga Masaudiens tsa wanu walo hawazi. Ngamonao nga wandru tsa wanu wendao hedji, ngwa uhawazi. Ngamonao. Yapvo négociateur ngudjo dori nikaleso. Izo nizo wambao. Ana mwandje mwone mafoto wati. Ari pvala ngwandzo wanu one sokaya, ari ngwa una haki. Ukaya ngwao libre, ukaya zila zorendwa, mrake hawazi, wanatiti wadumwone. Eka ngapvo nde Saudia wapvo helila, bo Mudu Karajali, watriyawo, ntsudjuwa pvala ngwapvawe mbili, hau wandru ndo Hijazi wepve helila, ila coutume, ila culturel, ila coutume yahao. Ha? Hata iho uliyo iho bo Mudu Karajali, Allemagne, ngapvo wandru waparwawo les naturalistes, naturalistes. Efasira wandri, wo wandru walo hawazi. Wanu, kwatsu pvata hata mba tricot, hata mba silipo inu, ngwatsu ngo hawazi basi, à 100%, hawazi. Bo Mudu Karajali, ngwao wendji Allemagne yapvo. Sha iyo nde ela hao, iyo coutume yahao. Norvège yapvo, Norvège, hunu Europe, Norvège, na Finlande, na Suède, ngapvo ma naturalistes iho tsena, ngwao hawazi. Ngapvo midji, ngapvo midji harumwa ze ntsi izo, watsoka hawazi. Mwendziani ngotsona dje ngwao hawazi basi, basi comme ça. Wakati wa magarini ngwao hawazi, wabala ze vélo ngwao hawazi. Izo culture zahao, iyo nde hela hao. She ntsi yahatru, iyo tsi nde la hatru, bo Mudu Karajali. Ha? Tsi nde la hatru. Kuna wona mndru, hama nizo hamba, kuna wona mndru, yende mo bangweni la Mitsamihuli. Wandru waro karata pvala. Yende yake hawazi yapvo, yatsipve mba ngopvo dju. Kudjadjo ona ze ndrongo izo. Na pvo zapvo kaya, ngondo ziona iho Mitsamihuli mdjini. Utsikazo mdji mtukufu ndrabo, wa Mitsamihuli, bo Mudu Karajali. Utsikazo mdji mtukufu ndrabo. Ba kudja paro ona mndru yake hawazi la kentsi bo bangwe la dora karata yapvo, hau ya dora domino, bo Mudu Karajali. Na pvo zamba djano ka, ngapvo wandru wazifanya harumwa midjini. Wena ndrabo. Wena na Mudu Karajali. Donc, kapvatsi kandza nuhambiyo kaya, premièrement nandzo nuhambiye, wewe, Mudu Karajali. Nganandzo nuhambiyo kaya, mimi mikashangaziwa. Wala kuna shindo ni menace, parce que tsishiya ze menace wakamba yapvo kaya, négociateur le nemparisa ngandjo muwa. Hau ntsi muwe, izo nizo ambao. Maskini bo mnyao. Maskini. Nemparisa négociateur ngandjo muwa, hau ntsi muwe. Ari pvala ngunishangazo. Ari pvala ngunishangazo, kato négociateur, kana ni poro ndjibu. Donc, apvo nandzo nuhambiyo kaya, mikashangaziwa. Hata nuhambiyo, taotsoni hao, c'est pas la première fois Mudu Karajali. Utsambe kapvo, emanu ntsenga zao aringa Augusto. Aringa wena zifuba. We mwanamme, mi mwanamme. Wodjo niuwa, utsi niuwe. Hauri imeriwane uniuwe, hau nihuwe. Wana, sha kuna shindo djo ni menace. Kuna shinda hata. Hata mbapvi yinu. Ndjamba mi, samba mi ndjoleya. Sha ukantsa pvo ndjaro ndono. Hano, halafu ndi mana kandzo nambe Mudu Karajali. Zingari adabu haho. Zingari adabu haho. Nani hambiyo. Hano, mimi négociateur, mimi naturel. Naturel. Hano, mimi ngami naturel. Sha wewe ngwendo harumwa ze pharmacie wenda werenga malalao, wedja wehila no unenepve. Unenepve. Izo ndizo tsukofanya. Ngotsondo pharmacie, ngotsondo pharmacie, kondo tsaha zila zombo tsa zila, ntsudjwala tsidwa ze simu zahazo, ha? Malala utsaya ala kamwe ngandzo, kamwe nge mtala, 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 matalani. Mndru ngandzo arenge mbazi ziungo. Mraka mnene mbapvi. Apvo mndru enda u pharmacie nga umalala weyiho, mndru enda ado hula. Ngado hula, no mrani nepve. Izo ndizo tsukofanya. Ni izo yo tsi nde la hangu. Mimi ngami naturel. Ngatsudo hambia. Mimi ngami naturel. Ngami fanya passeport helino. Sha tsi nenda pharmacie natsahe malala wendje nile. Hari nenepve. Hari ndo shangaza wandru esa yo nikena zifuba. Nikena zifuba zihuyu. Ndo shangaza wandru. Ngo shangazo ndo. Non, non, ngo shangazo ndo. Eba ngo shangazo ndo. Dami, négociateur. Hau ngo shangazo wasaya. Banamba wandru wao pia. Ne waparisa andjo warema, ngandjo wauwa ntsi wau, ntsudjo andjo kadje ne waone. Besa ndjo wauwa, au tsina wauwa. Besa ndjo wauwa, tsina wauwa. Ha? Bahi, mimi tsi nde la hangu. Ha? Eba no ngodjo ka, esa udjo kana 60, Mwenyezi Mungu, no nike muhundu hundu. Esa udjo kana 60, kofikiri kapvo, ngodjo ka heliyo. Eheli urenge malala uya wahila, ba ngotsudjo na ta, eka uziya, ba ngotsudjo na pvoko ulomba bombo. Wana, ngotsudjo kamna bombo. Wana, tsi nde la hangu. Mimi naturel bo Mudu Karajali, tsina udja nge malala nika madawe. Wana, donc mimi, ndjodeya, juzi tsifanya message, ndjodeya, ndjo pvasheo, sha ntsu ambo kaya, karadhi ba zo hurisi, karadhi ba ngapvo wana wangaliao, juzi, ngasina mwezi pvanu, wola mwananyaho wola, Puchari, ngapvo fundi ya paro mwatake heliyo, ukaya Puchari zo kazirendo, ngotsodo ka hawazi, no ngapvo wana titi wahangaliao, wana, tsi haki, ha? Ola Puchari ndatsaha ola fundi wola kandza muwe, bari hambe vérité. Iyo la même chose pvaho bo Mudu Karajali. Ngawe hawazi harumwa ze média. Izo kazirendwa. Apvo assume. Ha? Izo nizo natsohamba ba, sha ndjodeya, ndjoda hata. Ndjodeya. Ndjoda hata bo mundru karadjali. Na bo kantsi unipvwa bo ni hantsi. Hupvwa no wandru wahe diaspora. Hupvwa na Abdallah Abdou Hassane, sema na wambo ka ngapvo nyinyi kamdjasoma. Ngapvo watsusoma hata, ngapvo watsodjuwa handziha, pvala mi tsena wakabala. Ngwandzo nivumbuwe, ngwandzo vumbuwe tsena Abdallah Abdou Hassane. Pvala relewe message. Kabla ukataka Abdallah Abdou Hassane, bo mundru karadjali. Halafu kantsi uredeya, huripvwa sheo, ha? Pvanu udjodjuwa wambo ka négociateur, yo ndele, c'est rien. Ngami libre nifanye zo nandzao. Wano, ngantso usoma ha matalani. Sha ukaya urududjuwa ukantsi udeye, tsi ndeheli iyo. Wano, tsi ndeheli iyo. Sha ndizo nahamba, ngaridjo nambe vérité. Ngaridjo nambe vérité, mwana Mkomoro, yadjo djuwa vérité. Sha izi wafanya, zila kazirendwa, mundru karadjali. Na mandji dunu hambiye. Ha? Eka ngo fanya sport. Izo kweli ka hwende salle de boxe. Ngapvo ka ukava, ngano, ngapvo ka ukava mba hindru djuyu. Sha wana ngo upvala basi, lwandwa lo upvala basi, ngo harumwa sport. Ha? Esa tsuono ta foto la haho hata pvala ngufanya sport, ngadjadjo neso ka ngami hawazi, badi pvala nga wo haho. Eka tola foto lila, kudjuwa nesa ka pvo djuyu kudjava mba hindru, pvala nga wo haho. Kutsi public, bo mundru karadjali, esa na wele mbapvi iyo. Kutsi ya public, sha we djapvanu ngawe en public, utsudjonese ukaya ngawe hawazi pvo djuyu. Udjonese ba ngapvo wana titi, ngapvo wana hatru wangaliyao, djukiri wake choqué. Ha? Djukiri wake choqué, sha ngodjodjuwa uke hawazi na waweshe, hau wandzani waho, izo ngodjodjuwa. Ha? Eka ngo nde wahohe mabawa, ha? Ngodjodjuwa uke hawazi, sha heli inu public, izo kazirendwa. Izo ndizo nandzo nihueleze. Wanu, sha ndjodeya, bo mundru karadjali, ndjodeya. Wanu, ndo kapvo premier match kandza nu tepo, nuhambiye. Ka mimi négociateur mndru kamba ngushangazo. Wanu, mi ndjadja pvanu ndo pvwani hantsi. Eka mndru handiya ndjo mdjibu. No hundeya, tsudja nudjibu pvanu udeye, sha yesi ndehe langu. Wanu, yesi ndehe langu, ndjadja pvanu kantsi no pvwani hantsi, bo mundru karadjali. Wanu, hama stehi, déjà. Na mana ndjo stehi, ndapvo ka wewe, we msomo. Sha ndapvo ka wandzo djoneso ka we daba. Wanu, ngwandzo djoneso ndapvo utsungo rohorwa, no wananyaho wanu, wola Dar es Salaam wola, watsungo hurohora mundru karadjali. Kudjo korompewa, kusi Komori no korompa tsena. Bari ngwandzo hantsi entreprise yahaho. Bari ngawe mharamba bali kumana atsidjo baya entreprise yahaho. Yo nde mana ulo corrompu. Yo nde mana apvasa utsungo rirema we rideya. Bari ngawe bien, bari ngawe na entreprise. Izo ndizo zasonda tsena, oyi mwandza mapesa pvahe, ha? Ortega Life. Ortega pvahe nda habuwa studio Moroni yapvo. Rangu yebuwa ngenda mbaba Lukumani. Nge mhara mbaba Lukumani atsidjo nda hebaya. Ha, ko ngwandzo mba hilo. Ngwawahara. Afunga mna djambi ni kandu leso. Kanu djambi ramba bo, mundru karadjali ndo mokaya. Mi ngami mbaba Lukumani 100%. 1000 fois, ngami 1000 fois na rwale opposition. Hayi, yapvo mbaba Lukumani ya rantsi entreprise yahaho. Ha? Yapvo lo mhara tsudjo rako wafungwa. Ha, ya attaquer mbaba Lukumani rione. Mwa attaquer rione. Attaquer rione. Ha? Donc watukufu tsatsa ndo kamle haku damina mundru karadjali. Sha ntsu ngazeni mwambiye ndo kaya. Mi ndjodeya, ndjodeya. Wanu, ntsi pvanu ndo pvasheo. Ha? Esa kudja ndeya, wala mi ntsina hudeya, esa nakatowe message ila. Kudja nideya, no ndjodeya. Donc apvo heno mrazingara ndebo hahe. Wanu, nuhambiye ndo ka mimi négociateur, mi kashangaziwa. Ha, mi kashangaziwa hata. Watukufu, ntsuandza ndo letsa kuyu. Ngaripvirao harumwa emwananyasi Mbeni. Naswira Djaye. Na mbe Naswira Djaye. Yazi, c'est pas la première fois nimwambiya uzi ya banga zuri sawo. Ha masikitifu. Ha masikitifu bwa Komori. Vraiment c'est trop. Ngono, c'est trop, trop, c'est trop. Uka ngasina maha mili ya kamili pvanu. Ngono, rangu, ngaritsuamba rangu mars 2019. Ngasina maha mili ngarendao. Heni siku tsudja harumwa ze réseaux sociaux kantsi weda wanu. Heni siku tsudja harumwa ze réseaux sociaux kantsi upvwandro sheo. Udjipvwe sheo, upvwe sheo mdji, le daho tukufu walaya, daho wandru wasoma, daho ya mazarifu iho walaya, ukentsi wapvwe sheo, ukentsi upvwe sheo mdji Mbeni mtukufu. Kasisi nga, Komori kamili ngwadjuo mdji ula, ka mdji wala mazarifu, wala wandru wasoma, wala pvalo des écoles, pvaliyo misihiri mindji, pvaliyo l'école coranique zindji, ha? Wandru wendji walio harumwa le mabavu pia wedja harumwa mdji Mbeni wasoma, halafu ndo dja wa heni siku wona ka mwana ula hala Mbeni, yando dja pvanu heni siku yando dja ikantsi yeda wanu. Ngono, zo hurisa swafi. Ntsudeya, mi ntsuambia nurongoza hamo mweu. Ngono, ntsuheza lidji hata. Hata. Ngono, ntsudeya hata. Sha masikitifu. Ha masikitifu, bo Naswira Djae. Ha? Mndru tso djistehi. Mndru stehi le bavu ya laya, wo mdji, le daho. Sha heni siku 2 heures za kamili. Mndru hamba kaya usiku, mndru adjuha de wandru. Idjo kirile udjuha de wandru, uwapvone hantsi. Sha pvo ziye yapvo. Pvapvire pvandza lindji, pvapvire 4 mois pvanu, au 5 mois, urudundji ude wandru. Sha tous les jours, heni siku. Utasi udjuha de wandru. Midi udjuha de wandru. 17 heures udjuha de wandru. 20 heures udjuha de wandru. Karadhi, mwananyasi, Mumbeni. Bazo hurisa. Ha? Tsawe hena mndru amparitsa ngo tsikatso mpvanu hantsi. Hwende urenge, hata mwananyaho mwalada ho dzima. Mlada ho dzima, Nuridini Mbaye. Ureketsi umdeye, umpvone hantsi. Nongo djuono ka Nuridini Mbaye, ola mndru juste. Ola tsi mndru lo maladroit. Ola tsi mndru salir. Kadja poro udeya mbapvi hanu. Kadja poro même publication yo deye. Kadja poro même afanye message dja ya rongowe yo deye. Kadja paro upasho mbapvi hanu. Kadja paro hata. Wanu. Esa hadjuwa, ye djuwa kaya, ola nde mwananyaho mwalada ho dzima. Mwalada ho dzima, mbaba hahe, uwo nde muhu wa mbaba haho. Apvo nyi wandru pvadzima, nyi nda ho dzima. Wanu, halafu utso dja pvasa, juzi. Na pvo yo tsi kado handani, heni sa utso hapva nutsoreka Nuridini Mbaye. Ukentsi umpvone hantsi hata, wenda hata urenge mndru mshe hahe. Udo mwani harimwa ze réseaux. Udo mwambiya ntsavu, ntsavu, harimwa mndru mshe hahe. Suka zirendwa, karadhi. Karadhi kweli ba, vraiment c'est trop, bo Naswira Djae. Wanu, karadhi urantsi. Ngwano, tsi zamba ngani ndo hamba pvi ntsu heza ledji. Ngani ndo hamba pvi nuheleze mbapvi. Ba vraiment ngasina masikitifu. Mi vraiment ngazintusheo. Ndjadja amba ho mdjini Mbeni ngaritabihao. Bo Naswira. Ngaritabihao ndro. Ha? Pvanu mi ndjahana, pvanu hata mi tsi zamba, mi, pva wakati kamra ndiya mi répondre. Mi nda mndru, ndjahana ka kweli mi ndeya. Eka mndru handiya mi mdjibu, sha tsina tsolo hudja heni siku, tous les jours, nikentsi ntsodo renga mwana mkomori pvanu mdeya, ne mwaniha. Non, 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 c'est trop. C'est trop, bo Naswira Djae. Karadhi, karadhi mwananyasi Mumbeni. Karadhi ba pvanu ngapvo mwiso, inu dunia. Ze réseaux sociaux kana tsoka pvanu hata, ha? Hata, wanu, on peut pas. Ha? Karadhi. Nuridini Mbaye, ndizo nahamba, ula mla daho dzima. Ngono, mla mdji mdzima, daho dzima, ngamdjula nao. Ngono, tsitso kentsi pvanu, utsodo mdeya. Ukire mwanashe waho Musawi, ule nde mwanashe waho. Yado puse. Ye utsodo kantsi wedeya Nuridini Mbaye. Udjo kentsi udo, ya udo rideya si wa Mbeni. Ngono, uka, wana wa Mbeni wando tsuko ndo wakaushiya. Heni saya. Ukashe Nuridini Mbaye, ukeshiye mhu waho. Ha, nde, enfin, nde mhu waho ngatsi wambo kaila nde ndjizi hau nde lepvala haho. Kwa heni siku ifo kentsi umdeye. Ha? Ye mhu wangu mtukufu. Hadji Mbaye Swalihi, utsolo kantsi wamdeya, ukentsi pvangu udo ndeya. Ha? Mana boka kutsu ndeya, sha ngo tsopvira mbapvi udo amboka, ngapvo tso, mwanashe wangu tsola, amwe, utso mwema. Tsola? Ha? E mwanashe wangu tsena, Mbeni littéraire, ukentsi udo mdeya. Nano wasa wa Mbeni, nso siku wakantsi udo mdeya. Pvanu pvangu tsodo ranga wandru wa mdjini hanyu. Apvo yo problème. Sha ndizo nahamba, woyi Musawi nde tsuko hupuse. Woyi Musawi. Apvo ndi mana nambo ka yengo tsudjo kiri, e mwanashe waho Musawi, yado puse, udo dja wedeya o wana Komoro. Udo dja wedeya wananyaho, nde mwananyaho Nuridini Mbaye, mbaba mdzima. Ngono, udjo kentsi udo mdeya. Zo hurisa swafi. Non, mais sérieux, watukufu, non, ça fait mal, hein. Wo nde mwanashe wahe, Musawi, wo nde mwanashe wahe mtiti. Ha? No mwe katsudjuwa kabla Musawi ngudjivandji, katsuzidjuwa. Katsuzidjuwa. Katsuzidjuwa bo mnyawe. Hakiri ngupiedjewa. Bala ngufikiri kadjuza pvakada Musawi, karitsudjuwa kaya, ola yakada ya Nuridini Mbaye. Ngufikiri ukaya, karitsudjuwa kaya ola Musawi nde yakahumpusa. Ngaridjuwa wondro kala Musawi. Wanu, ngaridjuwa wondro. Ngamina, nami nganazo nambe Musawi, kambo Musawi, ngamina audio zindji zaho. Ngamina zindji zaho bo Musawi. Zingaria adabu haho. Ono. Zingaria adabu haho. Ba pvanu ka wola tsi mwema wala Mumbeni, ngaridjuwa kala makauli yahaho, bo Musawi. Ngaridjuwa wondro. Aloziya bo Musawi. Ba pvanu mi tsi hamba ngandzo ndrongo zindji zahaho. Ono. Ngandzo ndrongo zindji zahaho bo Musawi, zindji. Na audio zahaho. Na mesa nadjo zitra pvanu djo kashoke. Alo zingaria adabu haho. Ngono, zingaria adabu haho bo Musawi, anu hambiyo. C'est pas la première fois nuhambiyao. C'est pas la première fois. Na mena zinu hambiyo kaya. Halesa wakado fanya ze message ndawe na Bolton na mutru karadjali, zo kweli karidjaka pvanu. Sha ngamdjo nuhambiyo kaya, pvanu pvasa le monde change. Owanadamu ngwashangeo. Les sociétés ça évolue. Ze siasa ngazi évolueo. Yapvo kuna hudja pvasa unambo ka ngwandzo uke harimwa ze réseaux na waweshe. Parce que inde duloni yo, ngotabiho, yapvo wana Komori wendji, wadungu rongoa harimwa ze réseaux sociaux. Ngotabiho swafi. Donc ziya ndebo haho, bo Msawi, ngamwambiyo. Ngono, ziya, pvanu djo ndrongo zindji zahaho. Sha imana ntsu zamba, andjuka kudja ni, ntsina hudeya, pvanu ntsu hudeya. Sho fikiri ka pvanu nudeyo pvaho. Ntsu mdeyani, ntsu mdeyani hata, sha ndjuka kamdja ndeya. Msawi kudja ndeya. She sawa na djuhishiya hunivumbua harimwa message. Hau hunideya. Subutu nivumbuwe. Hau nideye, udjo wone. Ha, subutu bo Msawi udjo wone. Subutu harimwa zi message zaho, univumbuwe. Hau nideye, udjo wone. Tsina huwa, ngantsodjo répondre. Ngantsodjo répondre, udjo wishiye izo nadjo, izo ndjo hamba pvanu. Udjo ka kweli ngamina information zindji zaho. Sha nu mastehi. Yanu mastehi bo Msawi, nganu hambiya nu mastehi. Esa tizama kudja ndeya. Kudja ndeya, mi tsina dambu ya tsundeya. Tsina dja pvanu upvanu hantsi, ko kudja ndenda ndrongo yo. Ha. Kudja ndenda ndrongo yo. Tsina djeni udeya. Sha ka hundeya, mi andjo répondre. Andjo répondre. Ha? Sha ka radurentsi. Utsodo puse mwananyasi Mumbeni wala, yalodja ye rongo helili. Ziya bo Msawi. Ha? Ndo kapvatsi ka handza nambe ola Mumbeni. Ukaya ziya ba ngazimrisao. Yatsodo renga Nurdin Bayi heni siku ye mdeya. Na ziye. Basi humrisa. Yatso fikiri ka pvanu maulu ngudjo hambe nguna tseso, soma ha Nurdin Bayi. Yo ngedjo ka trop tard, ha. Ngedjo ka trop tard. Djuza mimi négociateur. Ya wana tsaso maha. Na mweka hena mdru na mdeya tsi mtsaso maha. Ha? Nambe helila. Na wasi uka wewe, ngawe na droit, hau ngawe na le calibre, ngodjo kantsudo ni pvanu hantsi, bari tsamba kana miswami. Ha? Bada bo werdi hudja hundeya, ngandjo répondre. Ah, ngandjo répondre. Donc, tsikandza nipvere woyi Mumbeni woyi. Msawi sa simnike conseil yahahe. Ntsu mdeya, woyi Mumbeni, ntsu mdeyani, sha tsikandza nambe namziye. Woyi Mumbeni yafanya attention yazidi ngwahi ba ngazimrisao. Ngazimrisao, ha? Watukufu, ngaripvirao harimwa e mwanama mtukufu, e mwanama mtukufu, Ibrahima Inusa Nono. Mwanama mtukufu. Tsimwambiyani pvanu pvasa ka Ibrahima Inusa Nono, ze ntsu zinu, ngupviro yambe débat, ye débat ya fundi Djibrilu, dayi na mwana Halima. Watukufu. Ngono. Nganandzo nambe wandru wahe Eldarasa. Ha mastehi, ntsu mdeyani, parce que napvasa mdru yavumbuwa Eldarasa, mdru yavumbuwa fundi Djibril, apvo ngumdeyoni. Ntsu damba mdru. Shafu, sha, mimi Nono, mi ngami mniko haki. Ngami mniko haki, parce que Nono yambe vérité. Nizo nda sisi ma nationalistes ritsahao. Sisi wasubuti tsahao, ngarandzo wandru wadjo nambe za kweli, wadjo nambe vérité. Kapvatsi zo tsatsaza, kapvatsi zo dziha, kapvatsi, ngarandzo nambe vérité. Non, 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 hambe vérité juzi. Hambe vérité. Hambe izo wandru wadjuwao, sha kadja kaza mdru na, hambe izo wandru wadjuwao. Kwani, halafu mi zishangazao, harimwa ntsi ya droit, eka pvale la ntsi ya droit, ntsi pvalo démocratie, apvo Nono, hena mdru nge libre, ya exprimer heli ya unao. Ya exprimer. Ukaye débat yinu idja publiquement, wandru ngwazambao. Wandru piya ngwatsongo zamba, yapvo Nono. Ila ni ze fikira zahahe. Hamba ndo kaya fundi, tsi haki. Tsi haki ye débat de wena mwana Amina, mlikide mapesa hahe. Ha? Halafu izo mimi ntsohelewa, ngapvo wandru wahe Darasa, ndizo nahamba, hena mdru ya hapvani yavumbuwa fundi Djibrilu, ngwatsungo wamkaushiya, wamdeya, wampvwani hantsi, wamrende mdjifu moyo, wamrende mtsi hindru. Pourquoi vous faites ça? Imana mfanya leo sababu ndri? Non, non, sérieusement, nandzo nidjuwe. Ha? Imana mfanya leo sababu ndri? Ha? Hena mdru tsungu hapvani ni sa tsungu ngutsola havumbuwa fundi Djibril, hamvumbuwa wandru, hau hamvumbuwa nayi, ngamtsungo beza muheya mwatake. Ha? Nono, entsu handani yavumbuwa fundi Djibril, na mwana Amina. Ngapvo wandru wapveza wandru wakamfilme harimwa station service, ukariba na zila ticket ya komeya. Mais c'est quoi problème la wendre? Eka zila ticket ya meya, c'est quoi le problème? Ah, mama wandzo ntsundjole swala hilo. Sha, nda mwandzo mtsemba ndrongo mtiti, mumenye. Ngamtso mfanya hata mtsemba hindru ya Nono mumenye. Apvo mwende mfanya hata mfanya mna, mbada mfilme pvala, mdje mwamboka, tsola ula mmezi, ula mdru wa ticket. Ha? Nono hadjuwa kadji défendre ka zila tsi ticket. Sha zila chèque. Ha? Eno, mimi kano ndje djo défendre mboka oui, zila ticket, et c'est quoi le problème? Tsinikwa ticket. Eh ben, ngamfikiri ka ngapvo wandru wandjo wafanya hazi la tsuko kwa tsi ticket, et alors? Non, non, sérieusement. Halafu, mimi zishakaza. Ukamba ze mwatsemba, mba ndrongo yo mdje mmenye nono. Hena mri, ndizo nahamba, hena mravu ya fuma fundi Djibrilu, il faut wapveze wafanya hata watsemba ndrongo yo, wamenye mdru wole. Wamenye, wamdéstabiliser. No ninyi ngamdjuwa nono hela hahe. Ika nono, ola mdru giri. Nono, ola mdru kana shinda ya mmenasa uya mdeye. Kamna ushinda. Nyinyi ngamumdjuwawo. Ha? Nyinyi ngamumdjuwawo. Mwana, mimi ntsu défendre nono, Hadji Mbae Swalihi ntsu mdéfendre. Ngandjo do défendre mdru ulo na haki. Ndanu hambe bo Hadji Mbae Swalihi, ntsi pvanu. Mimi bo Hadji Mbae Swalihi katsi mdru shani manipuler. Kapvatsi mdru djo nrohora, ndo andza fundi Djibrilu. Kapvatsi. Mhuu wangu Hadji Mbae Swalihi. Ntsina uziya. Wanu, yinde problème hanyu. Wana, bo wangu ngo défendre fundi Djibrilu. Ngo mdéfendre. Watsi piya ngam défendre wo. Ha? Sha quand même, hena mdru ngena droit ya djiexprimer. Nono ya djiexprimer. C'est quoi le problème? Ha? Ye problème ba bwendri. Hena mdru ngena droit ya djiexprimer, hela unao. Harumwa na mwangalie hunu Farantsa, harumwa ze ntsi za démocratie. Hena mdru kutsorongoa andzao, heni saba lo debe helinu, hena mdru kutsohahamba hela unao. Ehe, ema na mtsu andza mrarongowe ya affaire inu, mathalani ya fundi Djibrilu saba nendri. Ema nendri, no fundi Djibrilu kadja desiwa. Ha? Mimi, nyo nsambo, mdjaparo na fundi Djibrilu, mi kam nsambo, mi tsu ramba liswala ngulu wadzima. Mi tsu ndo zamba. Swala dzima basi mafundi. Nde mapesa ndo ngalonda hupvi, basi. Sha ntsu nahamba wandru piya wadjuwa wana attaque. Wandeya, wanipva ni hantsi. Sha ndjamdeya, ndjamdeya. Sha ndi la démocratie uzisa, mapesa ngalonda hupvi apvo basi. Ha? Nono pvahadjuwa hamba ukaya, ye fundi Djibrilu, ni kama na mi ne mapesa. Yapvo basi, hakantsi ya mdetail ka tsi haki, tsi haki, tsi haki, tsi haki, tsi haki bo fundi. Inga mtsidjo djuwa mpeze mtsahe nono, mtsahe tabiya mbi zahahe, haumwenese mfanye hata mummenye, bari hambe heliyo. Kamratsi wa Komori, ba inde mana kakana arrivé. Ba inde heli ya démocratie. Ika ngarandzo daula ya haki, ba hidiyo. Sha karina ndo djari tsatsa za mdru ndo défendre wandru, non, non. Tsi nde heli iyo bo Wakomori, namke radhi. Mi ntsu défendre, non, non. Ngamimdjuwao ka mi ntsu mdéfendre. Non, non, ntsu mdéfendre. Hata. Sha tsi zamba ka sisa pvadjo ndo ambe haki. Sha ntsu mdéfendre. Ha? Non, non, haride diaspora hundro no, haride. Ha? Haride, sha, mbapvi nandzo nonese, mbapvi nandzo nonese pvanu kaya. Harimwa ntsi ya démocratie, hena mdru ngena droit djiexprimer. Yela ndzo nonese ukaya, hena mdru djuwa pvanu havumbwa ndrongo za fundi Djibrilu. Na mtsidjuhe sa iyo, mrenge mdru wola, mkantsi mumdeya na mpone hantsi. Namke radhi. Namke radhi wananyasi wa idarasa, hamastehi, ntsu mdeyani, hamastehi. Hamastehi. Bari kapvatsi mdru yongo fundi. Kapvatsi. Ima ndjuka inga fundi Djibrilu za barindi, ani miongo za barindi. Hanideya, hanibamba hindru, haniuwa. Non, katsandrina mbanu ngo hata, ehe, ema na ndjuwa pvanu kentsi no mdeya, na mpone hantsi za barindi. Non. Namke radhi bo Wakomori. Tsi zamba na mwenda harimwa ze ntsi pvalo démocratie mwawone, na mwawone. Ha? Epvutsu ze ma président wanu Macron. Ha? Hau président Amerika wala yaka ya Trump. Wanatsodo wa critiquer, wa critiquer, wakafanya. Ha? Watsodo fanya, futi Djibril. Bahi namke radhi, wananyasi wa idarasa, ha, tsukandza nindje mbapvi harimwa point iyo ya Ibrahima Insa Nono, ha, ukaya harimwa ntsi ya démocratie, mdru ngena droit djiexprimer, Nono hadjiexprimer, ha, hadjiexprimer, hamba izo yakawona, donc voilà, sha zantabisha nisura hamba, wandru wapveze batsi ndrongo zahahe, ndrongo zahahe, mbi za ndro enese bo Nono, pvanu wedjao, ngono, pvanu wedjao. Wana, yapvo nyinyi kamtsu défendre, eka kweli nyandza fundi Djibrilu, yapvo kamtsu mdéfendre. Yapvo nyinyi kamtsu mdéfendre. Ha? Watukufu, ntsu andza no kale hakuyu, sha ntsu kandza nitre mna point uwo. Ngono. Mna point uwo. Ha, mimi ye safira hangu, ndrongo za Djibrilu safira hangu, mimi ntsi pvanu ndo zindjiya, sha ntsu kandza nisulu nyambapvi harumwa, eheli Nono, mwanama mtukufu Nono, esa ula mtukufu. Ha, esa ula journaliste, wakati yahambe za kweli, yahambe vérité. Ha, yeka ndo tsatsaza, hata mbapvi inu. Ha, yena nambo kaya, ye mtukufu, na tsena mtukufu, ye mwana Mkomori, ye mtukufu. Wanu, na wahe, wandru wahe darasa na mwandze, hau mtsandze, sha Nono, ye mtukufu, ye mwana Mkomori, ngena droit ya rongowe. Wanu, no ngamdjuwa wo ndo, ngamdjuwa, no ngamdjuwa wo Nono, kamna ushinda mumbeze hanyo, kamna ushinda. Watukufu. Izo nde za habari. Eka tsi nde ya mdru pvanu. Eka tsi heza nde djiha ku pvanu. Eka tsi kali ya mdru pvanu, hau wanu, ngantsao ze swamaha. Ngantsao swamaha. Hena mwanama pvanu namdeya, hau no katsi mdeya. Hau no ka, hau tsirongwa nayi. Ama ka unu na déplacer pvanu, ngani mtsao swamaha. Ngani mtsao swamaha. Non, ngani mtsao swamaha. Merci. Merci beaucoup. Tsizamba pvanu message handani, tsizamba pvanu nde Covid-19, wa Komori namdjiprotège, wananyasi wa Komori, namtsidoni ne makrimineli wanu, wadorongowa, mweshizo wadjoka hamba, sha namtsido djiprotège wanyu, namdjirenge confinement, mdobaki mwahanyu, mratsi rohe, namdorenga wandru waduhazi, mwe wa isolé, ushambani wahao, mdo wa isolé, mtsidoka karibu nao, ba wao ndo, wao surtout, ndo wadungo zingaro no wade unu, wanu, namdotaze masque kanga mrohao, watukufu, namtaze masque, namtaze gaganga nyinya, ba tsizamba pvanu, wandru wanu katsina haja nanyi, mbaba Lukumani, katsina haja nanyi hata, yamba pvyo namdjuwe, tsimwenesani pvanu. Message ya pvili bo wa Komori. Message ya pvili. Ndizo namba pvanu, harumwa ye wananyasi na kwarongoza pvanu, tsambe mwananyasi Mumbeni woyi na sura djayi ya tafadhwali, yaziye utsodorenga wana wa Mbeni ye wadeya, e malaho ya Mbeni ye renga yani harumwa ze réseaux, ye rengo wanashe hatru, rawalola, ye wani harumwa ze réseaux, na kera daziye, bazila hale, 2 ans za kamili, mratsodo tshavaneni siku yeda, owana Komori, na kera daziye, ntsumdeya, ndizo nahamba, ntsumdeya, ha, nano wasaya, mundru karadjali, tsimwambia pvanu ndjamdeya, sha ngudjo djuwa kentsi adondeya, no ni menace, sha nazo nimweshelizo ka mimi négociateur, mi ka menacewa. Mimi, mi ka menacewa. Ye pvutsuze ntsora, mbaba Lukumani, yapvehao Fakri Mradabi hunu, ndeno wandru wahahe wadja we one Mfarantsa, wafanye hata wanifunge hunu, ha? Wanifunge, wanike sanction hunu. E pvutsuze wewe, bo mundru karadjali. Ha? Bo mundru karadjali. Na ndjuro hambiya, ndjuro niweshelize tsena kentsi hatru la ntsi ya kisilamu. Si wana we silamu. Kuna udja pvanu ndo ka hawazi. Ngantsudjo hambiya, wedja pvanu ngawe hawazi ngantsudjo hambiya. Ngodjo djuke hawazi ohaho. Ha? Hawo jardin ya haho. Hauka ngondo hondze. Ngodjo djuke hawazi, kwa ngonda wawe tshe iho. Sha wedja pvanu public, ngantsudjo hamba ka izo kazirendwa. Nge ngodjo tabiha. Nge ngodjo kantsuni deya, sha ndjuro hambiya. Ngantsudjo hambiya. Ha? Tsidja harumwa nono. Tsizambo kaya harumwa démocratie bo wa Komori yende heli. Mwamba ngaritsaho daula ya haki. Daula ya haki yonde heli. Hena mndru ngena droit ya djiexprimer. Ngono, ya djiexprimer hamba stehi. Ngono, izo ndizo ngono yafanya. Yapvo namkeradhi nyi wanazioni wafundi, mtsipveze mndru hesa yo mwende mtsaha ndrongo za nono mdo onesa. Ka nono we mwidzi, we corrompu, we uhulwa. Ngono. Ha? Apvo kamdja mdjibu. Apvo kamdja mnika suala. Ha? Watukufu, izo ze habari. Merci beaucoup. Vive les Comores. Vive la République. Vive la nation. Vive la démocratie. Vive le pays de la lune. Et vive le pays des îles du parfum. Merci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.